Wie sent noch en Pastor Jacob, wie wieda met de Rieej von Bootschoften Kjreent aun, wua wie kjikjen no dän Thema von Aunbädunk un woo wie Gott aunbäden wellen. Un soo aus wie aul haben jeseenen, Aunbädunk, waut daut meent, daut es, daut wie eene Leew un eene Harschoft fa Gott haben un daut wie daut bewiesen doonen, met woo wie ons Läwen läwen doonen von Mondach bat Mondach. Doa sent soo väl veschiedne Wäaj, woo wie kjennen aunbäden. Derch onse Oabeit, onse Jeschafte oprechtich rannen, woo wie de aundre Menschen behaundlen doonen, aus wie dee met Leew behaundlen doonen. Un daut haft uk to doonen met bäden un de Bibel läsen un Jesank sinjen. Doa sent väle veschiedne Wäaj, woo wie kjennen aunbäden, woo wie kjennen de Leew un de Harschoft fa Gott bewiesen. Nu, en Psalm seenen wie, daut David wia gaunz voll opp von Aunbädunk. De Psalmen, dee sent gaunz voll: Komt ver Gott met Low un Jesank, komt ver Gott met Daunzen, met Instrumenten, un loft Gott, wiels hee goot es. Loft Gott, wiels hee ons leewen deit. Loft Gott, wiels Gott haft ons jerat. Un soo, de Psalmen, dee sent 100% voll von Aunbädunk. Un wie seenen, David, dee haud daut en sien Hoat, en sien Hoat, daut wia hinjaraun no Gott. Un hee deed de Leew un de Harschoft, waut hee fa Gott haud, utwiesen derch Aunbädunk. Oba wie seenen eene interessaunte Jeschicht en 2. Samuel Kapitel 6. Wie seenen eent von de Frues, dee schämt sikj bät met woo David Gott aunbäden deed. Un de Fru, dee kjemt no David un dee sajcht: "Wäm, waut deist du die soo schaundloos ver Gott aunbäden?" Un dan sajcht David, un David säd to Michal: "Waut ekj doo, doo ekj ver dän Harn, dee mie wäld äwa dien Voda un siene Nokomen, daut ekj sull de Leida äwa Israel, dän Harn sien Volkj, sennen. Un ekj woa noch wieda ver dän Harn daunzen, am to ieren." Un soo wie seenen hia, David, dee haud kjeene Schaund. Hee haud eene Leew un eene Harschoft fa Gott un hee schämd sikj nich, daut to bewiesen derch Aunbädunk. Oba ekj funk, eent von dise Frues sikj schämd deed met woo David deed Gott aunbäden. David säd: "Ekj woa noch wieda aus dit doonen, wiels Gott haft mie jewält un ekj sie tru to Gott. Ekj woa am aunbäden." Un soo foaken es daut krakjt soo en ons Läwen. Wie schämen ons, om de Leew un de Harschoft, waut wie haben fa Gott, to bewiesen. Wie schämen ons veleicht, enne Kjoakj met to sinjen ooda onse Henj opptohäwen. Wie schämen ons veleicht, irjentwua em Restaurant een Jebäd sajen ver de Moltiet. Wie schämen ons, von aundre Menschen Gott auntoräden. Un daut es nich, woo daut saul sennen. Wie wellen lieren von David, daut wie kjeene Schaund haben, om de Leew un de Harschoft bewiesen, waut wie fa Gott haben. Daut es krakjt soo aus wan du die wurscht schämen, om diene Fru ooda dien Maun Leew bewiesen. Daut es nich rajcht. Wie sellen daut bewiesen, un krakjt soo wie Gott daut uk bewiesen. Well wie aula toop wausen en dit. Gott säajent, hab eene goode Wäakj.